Ndak, luak nan tigo apo batu dindiang tu ma? Daerah Tanjuang Bungo. Itu maksud daerahnyo wilayah Tanjuang Bungo. Nah, itu tu lah daerah tingga bundo kanduang Kampuang Ketek dulu. Dari Tanjuang Bungo tu. Sampai bakubua induak dari bundo kanduang, bakubua lah di balakang ka arahnyo ka Kubang Landai. Masih ado kuburan. Kubang? Ndak tahu urang tu. Kubang? Kubang Landai. Ndak ado tahu urang sampai kini. Ah, sana, ka sana lah awak di kaba. Bisuak, amak mangecek ko yo jo bukti. Nah, ko Tanjuang Bungo, ko daerah. Ma urang nan dari saisuak tahu nyo di sana. Tapi teori je salayang gitu. Awak manunjukkan buktinyo lah. Kau nak manawek berita dari muncuang ka muncuang, ndak itu dek awak manunjuakan apo. Tanyo ka nan sisuak urang-urang nan jauah lah. Iyo, iyo, iyo. Kalau ado nyo macam kebenaran tu, ah, situlah kunci. Ndak ado nan awak danga je sisuak tu, Balai Janggo lah. Namonyo jo lah istilah baru, balai. Kalau istilah kampuang dulu, tampek bajanggo situ. Masalah tu rimbo, tapi tu lah. Istano untuak aset wisata tu Rimbo Gadang dulu, Rimbo Larangan. Iyo. Rawa, rawa lo lah, kan? Rimbo Larangan. Bukan rawa, rimbo. Kok baburu bakumpua di Balai Janggo, di muko Balai Janggo tu nak. Iyo. Alah rami baru masuak ka rimbo tu. Nyo buka di Kasuma. Di Kasuma Hamid. Ah, jalan. Sampai tembus ka Sewaso. Jalan ko. Iyo, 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 iyo. Barulah babuka aset wisata. Setelah ado perundingan olahan Sutan Taufik ko ka Sri Menanti. Turunlah Sutan Jafar ko 1 juta ringgit mambangun dasar pertamo sampai siap. 1 juta ringgit buat piti Malaysia bara aja. Banyak piti tu mah sana. Minimal kali 3.000 mungkin. Ah. Sampai tagak. Kecek Sutan Taufik kalau lai milik nagari, kiro milik pemerintah. Sutan Jafar, eh. Iyo. Nah, setelah tahu anaknyo. Oh, ndak lo milik nagari doh, kecek anak Sutan Jafar. Lah, tambah kacau tadi. Mulai lo mulai mancari, ndak, mulai mancari salamaik surang lo lai. Iyo. Dia cari data baliak. Oh, tanyo cek ketua alim dia tu. Ah, iyo. Ah. Nama bundo kanduang kan namo asli sia? Hah? Bundo kanduang. Kalau bundo kanduang tu, ya itu namonyo. Ah, ndak. Dia namo tunggal, sorang. Ah. Bundo kanduang. Namo anunyo lah, namo. Kalau nan bundo kanduang di Painan, namo talaia. Rabiah namo. Ah. Mande Rabiah namo. Namonyo dari lahia, Pak. Kalau ingin si Al ke sejarah tu, datang bana ka tampeknyo. Ah. Ditunjuakan sado. Kama pai tanyo? Hah? Tampek di ma? Daerah Tanjuang Bungo. Tanjuang Bungo tu di? Di jorong Mandailing lah. Di ateh. Ludai, Ludai. Hah? Ludai. Di ateh. Ndak, nan tampek se lah. Di Masajik Bundo Kanduang. Nah. Ndak ka Mandailing ateh kan? Nah. Mandailing tu kan lah dijadikan suku lah. Nah. Sabananyo tu ndak suku tu. Nah. Dari dalam wilayah Medan tu lah Mandailing. Ya, setahu awak kan Medan. Iyo. Tetapi sangat banyak di Pasaman. Iyo, kan tahu Mandailing tu. Yo, sangat banyak yang melanjutkan silsilah itu tu. Maga Lubis, John. Di selatan. Itu. Ndak, tetap Mandailing. Marga, ya. Kalau yang garis Mandailing, tetap Mandailing nama. Ndak ado yang lain. Dan rajonyo cuma seorang, Rajo Tongga nama. Rajo nan Tongga. Ndak ado model rajo nan lain banyak. Kalau nan Mandailing, ciek. Sabanyak tu masajik di dunia, masajik nan lain-lain namo ciek. Di Indonesia. Yo, Bundo Kanduang ciek tu. Ndak ado Bundo Kanduang di dunia ciek lah. Namo ciek. Ayo. Di mana tu ado? Ciek tu. Ah. Tentu sejarah ko ado di urang situ. Itu si kunci. Itu lah diundang. Yo bukti. Yo bukti. Di situ tu ado namo. Tetapi menyo modeko, Mak. Oh, nyo kan Itu tu, maaf, ambo manyalo, Ustaz. Iya, iya, iya. Sebelum berlanjut. Apa tanya? Iyo, sebelum berlanjut, tapi ambo manyalo, ciek. Kalau kiro ketua tu bisa tanya. Oh, dari mamak aja mah. Mungkin mamak ndak mau nyabuin kini doh, teh. Iya, iya. Oh, inyo kan dek awak lah dakek. Tapi kalau di tampek, sabananyo kurang tapek. Iya, iya. Kurang tapek. Sabananyo ado angko tahunnyo ado. Era nabinyo ado. Namonyo pun ado. Berikut beberapa kali berubah nama. Ya. Oh, dan itu tu, itu termasuk kategori tuah. Itu tergambar di istilah pemangku-pemangku adat ini, tuah disambah, sako ditanai. Nah, jadi beliau-beliau yang memenuhi kriteria dan yang melakukan ritual untuk menerima tuah, itu tu, kalau kebetulan seseorang itu memang membidangi metafisika, kalau tidak percaya dia yang suara dia itu suara leluhur, silahkan ditempelkan kepada yang lain. Dan itu, Pak Al, itu bisa bertanya sebebas-bebasnya. Jadi, biasonyo leluhur, kalau memang leluhur itu yang bacarito, inyo berikut alam. Tapak pertamo di siko. Itu cucu ambo. Bukan sekadar namo, bukan sekadar namo. Ah, begitu. Ado beko di kuburan mundo, beko ado nan nyo sabuik dulu, ado pasumpahan kebenaran. Nyo iyo benar kebenaran tu tadi. Iyo, tamasuak beko pambuktiannyo, mode pedang tu kan. Kalau luko tangan inyo, mode ka manyambah tuah, ka mananai sako, kan ado beberapa kriteria dilakukan tu. Misalnyo, apo untuak pedang, di apo pakai asam gitu kan. Kalau ka tangan pai, berarti lun cocok nyo manyebat. Jadi, iko kadang-kadang yang kurang dipahami dek. Nah, jadi diambek aja, dialeh aja begitu. Kayak membuka situs tu. Dari situs keturunan awak tu, ndak buliah sambarang-sambarang buka. Kalau iyo ingin bana suatu kebenaran, datanglah. Ah, di situ ambo meletakkan porsi ambo, Mak. Itu ahlinyo. Maka di situ akan tergambar. Itu ada cek masalah languang tadi tu, kan, salah ya. Alun pernah urang nan di Garing Mandailing waktu nan manemui kejadian waktu itu. Kecek dia Gunung Marapi, Marapi. Berarti mungkin yang dimakamkan itu tu erat kaitannyo, Mak, eh. Ya, iya, di sana orang. Itu nan languang lah. Ah, samo jo model di kacang yang ambo caritokan tadi. Pokoknyo kalau keturunan Limo Panjang, nyo Limo Panjang nyo, Mak, nyo kan ado tigo suku di kacang tu. Piliang, Limo Singkek. Ah, kalau yang duo suku tuo ko wafat, ndak ado bunyi languang tu doh, Mak. Iya. Nyo Limo Panjang lah nyo. Itu diakui dek nagari, Mak, bukan sejarah badiri surang, ndak. Jadi langsung nyo pai. Oh, ko pihak si anu mah. Langsung ka makam tu nyo, ka makam tuo kami tu nyo pai. Ndak ka manjadi suatu imbauan muncuang ka urang-urang, kan? Iyo. Nah, itu kejadian waktu itu. Iyo, dan itu bertahan. Kalau yang usaha-usaha itu bertahan taruih sepanjang masa, kan? Tu mulai manjanguak awak ka languang tu. Pas mai kuburan takali, awak tibo pas di kuburan dakek languang tu. Nah, sumber bunyi dari ma, Mak? Kalau di kacang jaleh sumber bunyinyo. Sumber bunyinyo sekitar situ sajo dia tadanganyo. Mungkin dari salah satu makam mungkin, Mamak. Iyo, di situ adalah makam mamak awak, Angku Ampek awak. Iyo, dari salah satu makam. Iyo. Di sebelah tu ado makam Angku Ampek awak. Iyo. Lah habis lo, lah punah lo. Angku Ampek. Kini mah jauah ndak aliran awak, aliran. Iyo. Buliah awak sambuang, Pak? Ayo, buliah, buliah, silakan. Ah, jadi itu bukan sekadar namo beko. Iya, iya, iya. Karano kalau dibilangin namo, ya, itu kalau disabuik yang kalua, Pak Al akan menerima banyak pertanyaan. Iya, iya, iya. Dan itu ado konsekuensinyo. Betul, betul. Dengan sendirinyo beko Pak Al tertarik ke dalam situ. Dan akan mulailah mencari jawaban, mencari jawaban. Ke badan bayi. Iya, iya, iya. Kalau kini kan bisa selayang aja gitu kan. Iya, iya, iya. Karano alun membidangi atau karano alun bidang. Iya, iya. Tetapi kalau lah mulai bertanya model itu, Dengan tanpa sadar lingkungan akan memaksa membidangi. Di situlah beko akan mulai menjalani ujian. Nah, jadi kalau untuk namonyo Mande Rubiah, ko Mande Rubiah versi Mande Rubiah dulu yang beredar di awam ya. Inyo namo pertamonyo tu ko versi cerito yang berkembang. Ado Sri Tribuana, ado Cendar Dewi, ado Kambang Bandahari. Baru banamo Mande Rubiah, ampek pergeseran namo. Dan itu urangnyo samo. Nah, itu juo. Urangnyo itu juo. Dan itu di wilayah iko, ko bakambangnyo. Jadi, leluhur itu sebelum ka tampek apo, punyo keturunan, lah gadang, lah pindah. Karano umua leluhur tu memang lamo-lamo. Iya, iya. Bisa dikatokan, sedangkan Cek Syekh Singkil aja sampai 203 umua kan. Iya, iya, iya. Nah, jadi kalau inyo umua 50 ah. Umua 50 ah, lah umua 50 tu anaknyo tu lah umua sekian lo. Iya, iya. Nah, dulu sampai kawin lah. Apolagi umua satuih. Iya. Nah, gitu loh. Jadi kalau yang lah bisa, anaknyo dapat lapeh pindah. Iya, iya. Supaya suatu saat alam ko keturunan beliau yang membuka pertamo, dan itu menjadi amal jariah. Iya, iya. Nah, cuman pertanyaannyo kini ko, leluhur tu lah dari lamo ingin dibela. Iya, iya. Dan lah dari lamo ingin tersambung kembali silaturahmi yang amal jariahnyo tadi. Iya, iya, iya. Ibarat awak urang tuo, baradek kakaknyo cakak jo. Iya, iya. Alah rusuahnyo gitu loh. Nyo ingin baranak-baranak ko akur baliak. Ah, gitu. Karano dalam unsur keturunan, jasad keturunan tu ado dagiangnyo di situ. Iya, iya. Dan zuriat ado lo di situ, dan itu bertanggung jawab kepada Nabi. Mambuka aguang je, Al. Ndak bisa sembarang buka je. Iyo. Ado perjanjian persumpahan. Nah, begitu, Al. Jadi, itu nan si Al utarakan ka awak tadi. Kalau Al datang, beko ado bukti. Bukan sekadar namo sajo. Bukan sekadar namo. Sekalian, dan itu beko ndak bidang, siang kapalo dia. Beko kalau ajar model ko jo beredar-beredar di YouTube, ndak ka picayo Al. Iya, iya. Iyo ko dapek dalam sejarah ko jo bukti. Siko alamnyo. Nah, umpamonyo kopi, ya, ko kopi ya, di ateh kopi, di bawah kopi ado tadanyo. Kopi ko di ladang-ladang sinan ambiak ah. Nah, ini kan beko. Iyo. Yo, sudah tadi je nah. Iyo. Ah, cerita ko. Iyo. Kini bak kecek tadi ya. Iyo. Memang dia di kalangan awam. Dan jujur, tamu manginap siko pernah batanyo. Iyo. Pertanyaan yang samo. Tamu ko manginap ko, mungkin nyo ndak urang Minang. Iyo. Tapi nyo mandanga carito bakambang-kambang tu. Iyo, iyo. Kabatulan nyo kamari manginap siko tu batanyo ka awak. Iyo. Iyo, iyo. Sampai batanyo samantaro tu ka awak. Iyo. Yang pertanyaan ka awak, ya awak manjawabnyo tantu seada. Iyo, seada. Seada apo yang awak tahu. Iyo. Iyo. Kecek tadi ya. Iyo. Menelusuri mendetil-detil, pertamo tu ndak bidang awak. Yo. Kecek, kecek deh. Iyo. Bidang awak. Nah, tantu awak yang nan awak jawab, tantu yang nan mana. Yang awak tarimo lah caritonyo. Awak, yo. Lalu, koma jo, ado pulo manginap siko, yang bak kecek tadi, Datuak dari Pasisia. Nah. Yo Datuak Lunang Silaut. Oh, Lunang Silaut. Namonyo? Manginap di siko. Namonyo? Hasil. Ah, galanyo gala Datuak Rajo Batuah Tapolah, namo asli Hasil. Hasil, ya? Ya, gala Datuak Rajo Batuah Tapolah. Nyo datang kamari, lapan oto. Di Lunang dari Indopuro berarti. Lunang Indopuro kamari manginap. Ya. Jadi, 2 minggu sabalunnyo tibo, nyo telepon. Ampek Datuak sinan. Ya, ditelepon ambo. Ditelepon ambo, "Beko, Barajon. Tolong 2 minggu siapkan kamar lapan." "Oh, dari ma, Pak?" "Ambo dari Datuak Pasisia." Oh, ndak tanyo namo doh, sangkan tanyo namo, ayo tu. Iyo. Sampai kamar, kamar tu, lapan kamar samo satu. 2 minggu lai ambo tibo, kami tibo. Agak kiro yang paralu gini, paralu lo pangikek DP nah, gitu. Kalau kamar diambiak, iyo, iyo. Ambo dapek jo matuak tu. Ah, iyo, iyo. Tando Datuak jo bapasan. Ah, iyo. Lapan. Taikek lo ambo, tu ambo nak kamar lain, yang lain tu. Namo penginapan ko, Ading? Ah, Rasela. Rasela. Ah, iyo. Di wilayah di Parak Jua. Parak Jua. Kecamatan Limo Kaum, Nagari Baringin, Jorong Parak Jua. Oh, ndak masuak Sungai Tarab ko dah? Ndak, masuak Limo Kaum. Oh, ndak subarang-subarang itu dia. Bukik Gombak masuak Limo Kaum. Kampuang Baru, pasang tu limo kaum. Cubadak. Iyo, iyo. Sungai Tarab tadi. Ndak, Sungai Tarab ka ateh. Oh, Cubadak di ateh masuak limo kaum jo. Masuak limo kaum tu. Apo? Labuah. Labuah ndak salah. Labuah masuak limo kaum ndak salah. Cilabuah indak. Iyo, iyo. Sabuah ka Pariangan tadi tak. Awak sambuang dek Datuak Pasisia tadi. Ah, Datuak Pasisia. Jadi, baliau tibo tu, iyo, kini lah DP awak kan. Iyo. Takambek lah awak tibonyo kamari. Iyo. Ci cari awak dulu, ka kontak awak. Nah, awak kan labian. Ma labian nyo? Ini jalan gitu kan. Iyo. Awak tu lah. Bacarito lah. Sanak, ambo tanyo ka sanak mah, cek. Kecek ko. Iyo. Awak dek urang Batusangka mah. Sangka mah. Tu awak mah jawek, tu yang bisa awak jawek tu, ndak bisa jawek, yo, awak ndak jawek doh, cek awak. Iyo. Tu Pagaruyuang tu baa nyo? Kan iko tu. Awak ka Pagaruyuang ndak jawek awak tu. Tanyolah ka Kalawatan Pagaruyuang. Yang manjawek tantu yang basangkutan. Iyo, iyo. Kalau awak ndak Kalawatan Pagaruyuang tu, awak lah sangka tapi ndak. Nah, kalau kata tu. Istilahnyo ndak porsi awak macam tu. Ndak porsi awak, ado kecuali kan, nyo tanyo ka keberatan, ka kerabatan. Awak bisa jawek. Iyo, iyo, iyo. Sian tu awak, sian awak, susah jawek. Iyo, iyo, iyo. Awak bisa jawek, ya. Iyo, iyo. Nah, itu. Nah, itu, bah. Oh. Itu sana kan Mande Rubiah. Mande Rubiah ke Mande katujuah, ini yang itu kan Mande katujuah. Iyo. Katuliau. Keturunan katujuah. Katuliau. Katuliau. Nah. Keturunan katujuah. Iyo. Nyo ko anak dari Mande yang keturunan katujuah. Datuak ko, Mande ko, Mande katujuah, keturunan Mande yang katujuah. Iyo. Mande katujuah. Iyo. Nyo anak ko camat di Indopuro. Di Tapan tu. Di Tapan. Anak Mande Rubiah tu camat di Tapan. Iyo, tahu. Ya, jadi sasudah itu, Iyo. Tarantang bara bulan waktu tu, yo. Nah. Manginap lo urang dari keturunan Datuak 50, di siko jo manginap. Datuak 50 dari ma tu? Dari Gumai. Nyo basangkuik jo Sutan Siak. Datuak 50 ko, 50 ko? Dari 50 ko, 50 kota apo 50 nyo? Datuak dulu. Awak kamari nyo manginap. Awak kan ko maaf ya, ko kan ado ketua, wak. Iyo. Kalau ndak ado ketua, ambo dek ado ketua lo mah. Ketua. Kecuali yang kalah acok kamari. Iyo. Nyo ado yang acok, ado yang pertamo. Iyo. Ko pertamo, wak tanyo. Maaf yo, Bu, ini kan polisi lah. Kan Bu, kok. KTP. Ado KTP, Bu. Ambo ka misi pertamo. Iyo, iyo. Ini baru pertamo, pertamo kok. Iyo. Awak kalau baru pertamo, kan ado KTP. Iyo. Ini kalau cocok ndak, atau yang baru dua tadi kan cocok tadi. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Langganan awak tibo. Jak KTP calian lah tu. Anu, ketua. Raja. Anu calian awak silsilah Kota Baru. Nyo bawa nyo. Silsilah. Kami ndak paralu KTP, ado silsilah kami. Tulisannyo tulisan biaso. Tulisan tangan. Ado tulisan tangan, ado baca, ado komputer, ado tulisan tangan. Arab kuno Melayu ado. Stempel, stempel. Kuno Malayu, dak salah ado kuno Malayu. Ado Salambo, ado Arab kuno Malayu. Ado rasonyo. Ado. Stempel ado lo lagi. Ndak, stempel ndak. Di lembaran tu ado stempel bawah tu. Ado, ado salah, ado stempel. Cuman yang cari ko di komputer ko. Ini nyangkut ya. Oh, pendiri Istana Siak ya, Mak. Datuak Pasisia, Datuak 50, kan? Sabian dari awal Sultan Siak pun, Siak pendiri pertamo, dan rajo pertamo, sultan pertamo, sabian lah. Dan itu dari awak ya kan? Ya. Yang pendiri Siak tu dari awak Minang kan? Jadi dulu. Nyo datang ko dari Dumai, langsung ka Pasisia. Oh. Sudah Pasisia nyo ado nah, Pasisia pailah ka Sangka. Ka Pasisia, tapi ka Lunangnyo nyo pai. Ka Lunang, basobok jo. Kalau ka Muaro Sakai nyo lain versi tarimo ko tu, ka Tapan nyo lain versi tarimo ko tu. Ndak, nyo ka Madura. Ini kan Lunang kan? Berarti nan dari Di Aia Puro lain lo beko versinyo tu. Jadi, basobok jo di Madura. Nyo buek foto, nyo buek video ka awak. Yo. Basobok lah kuburan Syekh Maulana Ibrahim. Tu, ko pusaro. Yo. Ko pusaro Maulana Ibrahim ko. Yo. Namo gala, tasnya tu namo gala, namo asli ko. Pusaro. Ko yang Mande Rubiah pusaro yo. Nyo jarak bara meter tu. Iyo, iyo. Mande Rubiah pusaro. Foto ka awak. Iyo. Jadi kembali kan. Ado paliang tinggi tu, ado limo buah kuburan. Ya, jadi videonyo, tapi rumah yang Mande Rubiah tempati ko nyo foto lo dek awak. Jadi video kan. Jadi, nyo kan sudah situ baru ka Ambon. Iyo. Nyo arah nyo urang situ. Pailah ka Pagaruyuang. Ka Sangka. Iyo. Apo nyo ka Sangka? Iyo. Nginap sampai awak 3 malam. Cuman pandangannyo Pagaruyuang, Pagaruyuang nan destinasi wisata, atau Pagaruyuang nan Darul Korol Mande Rubiah, Buda-Buda. Nyo versi Pagaruyuang ko banyak. Dulu. Iyo. Diaran dari urang Pasisia, dari Mande Rubiah maran, tamui si anu di Pagaruyuang. Namo ko Etek apo, Etek apo namonyo? Tamui Etek tu. Dakek Talingo Bulan. Oh, berarti versi Pagaruyuang, versi Riduang Bulan. Iya. Kalau versi awak, nan katua awak, Pagaruyuang, Tanjuang Bungo. Ah, Tanjuang Bungo. Ah, oke. Jadi, arahan dari pasisia, arahan dari ketek yang Mungkin urang Indonesia tu sanang mancari awak mungkin. Nah, itu, itunyo mah. Karena awak ka Istana Siak dulu, ya. Waktu awak karajo di Duri. Ah, itulah gunonyo si buruak ko, gitu lo. Nah, itu nan awak analisa bahasa nan urang datang dari Siak tadi itu tu, Al. Sabananyo nyo mancari awak tu. Awak pernah datang ka Istana Siak, diterimo secara bagus dulu. Waktu awak karajo minyak di Riau, kan waktu ko pernah pai ka Istana Siak. Iya, iya, iya. Waktu tu memang nyo mangakui keturunan dari Minangkabau, raja kecil. Iyo, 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 iyo. Nah, mungkin urang Siak tu mancari awak. Cuman dari pasisia. Nyo arahan ka Sariduang Bulan. Ado namo etek, namo etek. Iyo, ka Sariduang Bulan, ya. Iyo, iyo, iyo. Jadi, jo tamu etek tu, sesuai dengan patunjuak dari si Lando, batamu lah etek tu. Iyo. Akhirnyo sampai ndak. Kami mancari sisilah hanya sekedar sisilah. Ya, dari asa kami asa. Iyo, iyo, iyo. Dari Dumai ko. Iyo, iyo. Dumai ko yang tampek tingga, Dumai ko. Mancari duit. Di Siak atau Dumai? Nyo Dumai tu cari duit. Mancari duit maksudnyo. Ndak, nyo Dumai jo Nyo dari Siak, nyo dari Siak. Siak Indropuro. Bukan dari Dumai, kan? Bukan dari Dumai. Bukan. Nyo Siak Indropuro, jadi batulan nyo mancari duit. Istilahnya mancari duit di Dumai kan itu, dapek rasaki di Dumai namo. Oh, berarti. Iyo, iyo, iyo. Tingga di Siak. Ah, nyo dari Siak. Nyo turunan Datuak Limo Puluah. Basangkuik jo datuak yang ado di Malaysia. Datuak yang di Selangor tadi mah tadi. Iyo. Basangkuik, yang Siak tu kan ado. Iyo, banyak balanyo ka Selangor. Iyo, iyo. Balan yang dari Siak ko. Iyo. Nah, jadi, tibo di siko ko nyo batamu etek, mudo etek tu nyo, bicaranya betul etek ko. Nah, hari maminta jalan tu batunjuak untuak pai ka yang namonyo cikal bakal Minangkabau. Iyo. Ado satu gua kan. Nah, ini gua awak tu. Nah, keceknyo, iyo. Tapi ndak basuo nyo gua kan? Basobok, basobok masuak ka dalam. Oh, daerah ma gua tu? Basobok tampek lalok nampak je jadi kawan. Gua tu di daerah awak, Al. Hah? Iyo, jadi ko mande, mande lalok, apa kan? Di Gunung Bonsu. Ayo, Gunung Bonsu itu. Ah, itu daerah awak. Ah, tu. Daerah Tanjung Bungo namonyo tu. Situ nyo pai nyo carian foto, carian videonyo, video ni awak tu. Aku video masuk aku, Pak. Ah, di siko lah terjadi pencaplokan, di siko jadi perdata, jadi pidana, Mak. Ah, iko makonyo ranah, itulah. Ah, jadi, jadi daerah Bundo Kanduang dan daerah Pagaruyuang tu, namo saisuaknyo daerah Tanjuang Bungo. Yang asli, ya. Aslinyo. Barubah-barubahlah namo nagari ko sampai ka rezim kini manjadi jorong kini, manjadilah Jorong Mandailing. Dan itu sangat nyata nyo caplok dek Linduang Bulan. Iya, iya, iya. Pencaplokan. Jadi urang Siak tu sanang cari awak tu, Al. Jadi kalau si Al telepon Dajon waktu mangecek Dajon siko, mungkin batamu kalorok ko. Atau lain kali minta nomornyo. Iya, iya. Ah, cuman nan sejarah ambo dapek, Mak, dan pendiri Istana Siak tu karano rato-rato pelarian kan. Jadi kan ndak melanjutkan gala, lagian ndak lo mamakai gala datuak doh. Nah, iyo, Datuak Tanah Data, Iyo, itu kan, iyo, itu kan cikal bakal kerajaannyo. Ya. Tetapi pandangan datuak dulu dak samo datuak kini. Nyo datuak jo nyo gitu loh. Ya. Atau datuak nagari asa. Iyo, memang. Ya, ya, aku tidak tersiap, aku Minangkabau, ya. Itu, jadi gala datuak tu untuk mangana asal. Iya, iya, iya. Ah, sementara gala datuak kini ndak masuk deka dah awak doh. Datuak Rajo Intan, nyo bansaik nyo. Datuak Bandaro Kayo, nyo bansaik jo. Datuak Rajo Batuah. Ah, nyo tuah ndak ado doh. Nah, kalau ah, tuah. Jadi kalau datuak dulu, nyo datuak, dipandang datuak ko samo dengan penghulu atau pemimpin. Iya, iya. Ndak pakai embel-embel belakang ado. Itulah realitas sejarah. Jadi kalau mengenai namo, mudah-mudahan yo ko ahlinyo di daerah. Kalau Pagaruyuang, cubo ubah pandangan lai. Nan taralah ambo manyuruah ka sinan. Kurang pueh baliau. Cubolah pai lai ka Tanjuang Bungo. Karano itu tu pun Pagaruyuang lo. Karena Pagaruyuang tu tanah laweh ko. Iyo. Samo gini ni, Ndak, lawehnyo ko tergantung versi ma yang diikuti. Iya, iya. Versi ma yang diikuti. Nah, jadi nan taralah versi ko lah tahu gitu kan. Iya. Ah, versi Tanjuang Bungo lah tahu lun, ya kan? Sisuak lah tahu urang. Ah, apa Mungkin sia baru tahu namo Tanjuang Bungo nah. Baru menang. Ah, itu ah. Nah, sementara ambo penekun sejarah, Pak Al. Iya, iya, iya. Penekun sejarah. Tanjuang Bungo tu daerahnyo mulai dari Luak Nan Tigo, Batu Balingiang, Gunuang Busu, Guo, itu daerah Tanjuang Bungo namonyo. Situlah bundo kanduang. Ah, di siko, maaf, maaf, Pak Al. Ikolah salah satu mukjizat keajaiban ambo kalua bajalan 19 kabupaten ambo kan baru datangi. Jadi, kalau kejadian di Pasaman, itu kan beliau-beliau nenek mamak tu lah lamo bersama dengan beliau, Datuk Bongsu namonyo. Catatan tuo beliau banyak. Jadi, dengan kehadiran ambo, kalualah barang tu. Samo dengan carito yang dok kini ko. Lah lamo Pak Al kenal jo ketua kan? Tapi baa kok manunggu si Buruak ko duduak lu siko baru. Kami sama budak lapau. Ah, baa kok manunggu si Buruak? Iyo. Cuman hikmahnyo iko, hikmahnyo iko ah. Baa kok manunggu si Buruak ko duduak siko baru lo kalua. Baa kalua lo carito tu kan? Bausaho di Lampuang. Ya. Nah, ya. Bausaho di Lampuang. Ya. Bayanglah tu. Usaho Lampuang, ini orang Minang ko. Ah, usaho Lampuang tapi Minang. Ah, jadi mandapek jatah lah. Baa kok ndak dari dulu bakalua mah tu aja. Yo baru takana, baru ambo ndak paham bana lo isi tu. Yang di Pasaman tu? Iyo. 3 hari rutin. Kalau di Pasaman lah, Pak Al tahu sendiri. Kalau Datuak ndak mau, Datuak siko deh minimal oto Fortuner. Rumah mau di istana kan, tahu. Di Pasaman. Plasma. Ah, namuah baliau rutin tu mah 3 malam datang ka. Ado rekaman di YouTube. Ah, itulah dia. Jadi baa ambo menentukan posisi dia mamak tu ah. Iya. Lah, contoh jo nan kini ko jo lah. Ah, menunggu lu si Buruak duduak siko tu ah. Baru tahu Pak Al je, Pak Al baru kan. Manga ndak dari patang-patang bacarito. Itu sama-sama duduak kan. Karano, ya, manunggu nan ambo kunci dulu. Awak pancing lah, iyo, nak kalua tu. Jadi pancing pun nak kalua tu. Iyo, iyo. Di keturunan awak, Al, ado yang buliah disabuikan, ado yang ndak alun buliah disabuikan. Nyo buliah disabuikan, tapi alun buliah disabuikan. Iyo. Masalahnyo, di suatu perjanjian induak tu, dulu ado persumpahan, mesti jo gala. Gala kalau ndak sampai di matu. Selamat datang di channel YouTube Andi Khalifah Minang Ucebi. Buto. 08217904577. Nomor HP plus WA. Dan kalau Pak Al lanjutkan, itu nanti beko ado yang kurang manarimo atau menindaklanjuti, itu beko bisa tersangkut masalah hukum. Iya, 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 iya. Ah, dan itu mungkin nanti akan menyita waktu beliau. Ah, nan kini biriak-biriak tabang ka samak, samak, samak tu ka laman. Deh, kecek mamak, tabang ambo kamari kali. Mamak sadang sibuk, tolong urus kotek ah. Ah, tibo ambo kali itu. Anda baa carito mari tu, Pak Al, lo? Eh, tapi itu pulo. Datuak yang dari pasisia tadi, dia manyingguang dari siko. Oh, namo sia namo yang itu Topik. Sultan Topik. Topik, Sultan Taib. Hah? Taib. Inyo nyabuik tu. Karena nak Ah, tunggu dulu, mati lu. Tunggu dulu.